Chetongdun Timung Sangho kehai, Ron akehai, Rang akehai, lapen akaprek kaprek Songjapo nangchetongdun lapen dak Seng Presbyterian English School student lapen dak apei po atum aphan aphrangsi neli lam jaji aphrang kardom chipilo, kardom. An nangji ke ave saidelo, than thailo, setame neli ta nangphalo apot thethe ni chethan ke kenangsotlo. Lasi neli ke experience alamsi penang apei apo lapen student atum pen neli si share tum. Salu acharli akenangsot along apei apo atum ko-ansi akenang. Athe neli ta apei apo kemantang apotsi neli somar aphan neli koson ke-treat pen ale kelong, halabangso alam nangtum harai si share ingtung lapen akenangsot pusi neli mathadam. Ilitum ahavar abang weak o asonsi ilitum chethekdamlong. Lasi ilitum ta bang akhei ason, bang arong ason, ilitum ta kosonsi kepaphrang un thekji ma pu labangso athepi enpon pensi ilitum pini labangso amei along ilitum aphan toklang ahin abang mesen pen ba klardak pen ilitum aphan nangkepathan ponji aphan ilitum kachopapon alohi sarpo atum ta do. Lasi klardak abangke ilitum alohi sarpo atum nangpathan pon nang. Lasi ilitum chetong nangkok abangke athepi education awareness labangso asai amo apharmansi ilitum dak kachetong nanglo. Amatsi neli apor alam ta do apot, neli lapu-an alam than pensi pajoi-iklo, kardom. Aningkan 18 anlo. Sitame nelitum labangso a-playground mate football field non anta pitang un-e sitame nelitum aning hethepin ahut sitame nelitum a-Doctor Tuliram Ronghang sir nelitum aphan akangkon pen ajok nelitum aphan non labangso field nangkeklem piji aphan non klembomlo. Si alangliphan suriri akiro biparpiklo. Hirjume alangli keklem kedam along an tame hirjume papilonang. Si nelitum kadokave Kuksari ham arong aso do-an pen nelitum alangliphan suri suri akardom pilo. Labangso kerap apot nelitum alangli keklem kedam along tame nelitum ning aklong pen pilo. Kardom pilo, pini nelitum Kuksari arong pen nelitum Karbi Anglong Autonomous Council CEM sir aphan choro parpiklo alangli. Nelitum aphan kerap. Ningkan pharo arong lo sitame nelitum football kapathu along klam chepatang un-edetlo. Bonta alangli Karbi Anglong adang development akam keklem along nelitum aphan ta nangmatha ponsi la football field kehut akam nelitum kapatangji aphan non alangli kerap pen ajok klembomlo, lasi choro parpiklo. Kevangjilang anta nelitum a-CEM sir alongsi nelitum doji lapen alangli akerap aphan nelitum cholangverji. Lasi choro parpiklo sir. To, pini kopi apotsi ladak Birbar Bhekiling arong nokhum isi mate kiling do-an kopi apotsi sok kerot nangkok ma, laso alamthe pi abangke lapuson lo je pining 2026 mate 2026 aningkan apharman Mahamaya angkang along isi nokhum, kiling nokhum kachingrumji aphan ladak Virvar Bhekiling arong, Dengo pen kilometer 60 an kahelo ajak Bhekiling arong alongsi pining aningkan abang mane longhum isi kachingrumji aphan nelitum ladak mane arni atarik mate adet thiklo, lake kevangji 2026 aningkan Therepo 20 arnisi pathiklo. Lasi lapuson kepathik lake nelitum kopilo pulo tangte la Mahamaya angkang jitu Kiling Nokhum do-an ke nangcherap nangchetudunpetpo mate nangcherap nangchetudunpetji aphansi nelitum Virvar Bhekiling arong Tirikam, Nokhum Tirikam ahin pen rat atum aphan mate Kiling Nokhum do-an arat aphan nelitum pachinilo. Lasi kemesenji aphan, keklem kedamponji aphansi anuttin Kiling Nokhum arat ta nangcherap nangchetudunpo pusi nelitum ahin pen choningri padikrimlo. Lasi neli ahin pen kethanji alam ke lapu-an chotlo, kopi apotsi sok kerot nangkok ma, labang ke ahoklo, pining Nokhum isi kachingrumji apharman aphansi nelitum sok kerot pangchengpon nangkoklo. Lasi do-an Rongbe Rongthak mate Tebok Terai a-Kiling Nokhum do-an nelitum ahin pen choningrilo. Lasi neli ahin pen pu-an alam thansi pini laso kerot ke kopi ajoine, kopi aphan ma puke nelitum laso aphansi kapanong meklo. Kardom. Te pini arni keme nelitum Bhekiling arong arat chingrumpetsi nelitum la Kiling do-an, nelitum arong Bhekiling arong arat Kiling do-an chingrumsi nelitum la sok kerot pangcheng-iklo, labangso sok kerot-ik ke Kiling Nokhum. La Mahamaya angkang do-an a-Kiling chingrumsi nelitum Therepo 20 arni, 2026, 2026, Therepo ni 20 arnisi nelitum boha chak-iklo dak Kiling Nokhum amei kepadoji aphan. Lasi nelitum mathalo je nanglitum kadokave la Kiling do-an, otha Kiling Nokhum do-an nanglitum ta ningve ningdo pen ningkangsam pen nangcherapdun hur pusi nelitum Bhekiling arong arat pen neli choningrilo, kardom.